Дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы бынӕттон периодикон мыхуыр рафыссыны куыст. Югосетпечати агентады директор Саулохты Зоя куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ къаддӕр кӕны бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ чи рафыссы, уыдоны нымӕц. Ацы хъуыддаг бирӕ бӕрцӕй баст у мыхуыры рауагъдадты ӕрмӕджыты интернеты бакӕсӕн кӕй ис, уыимӕ. Банысан кӕнынц, зӕгъгӕ сын афтӕ ӕнцондӕр у, экономи кӕнынц сӕ рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ хистӕр кары адӕм рафыссынц газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Нырма итогтӕ нӕ аразӕм ӕмӕ подпискӕ цӕуы алы бон дӕр, чидӕр ӕрбацӕуы, фӕлӕ уал абоны боны онг Южная Осетия рафыстой 1613 экземпляры, Хурзӕринтӕ 1168 экземпляры, республикӕ 2351 экземпляры ӕмӕ фидиуӕгтӕ 792 экземпляры. Афӕдзы рдӕгӕй-ӕрдӕгмӕ нӕ подписчиктӕн сӕ фылдӕр къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц, уый уым ис, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи хатдзӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ интернеты сӕ фӕрсынц фылдӕр, фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ нӕ рынцойӕ фыссынц газет иу афӕдзы иу ӕмбисӕй иннӕ ӕмбисмӕ. Бынӕттон мыхуыр рафыссыныл бандӕвта коронавирусы инфекцийы пандемийӕ дӕр. Бакӕнгӕ карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн паддзахадон организацитӕй бирӕтӕ ныронг дӕр нӕ рафыстой газеттӕ. Фӕлӕ нырма рӕстӕг ис, цӕмӕй азы дыккаг ӕмбисӕн рафыссой. Бынӕттон периодикон мыхуыр рафыссӕн ис бастдзинады посты хайады, кӕнӕ та постхӕссӕгмӕ. Курӕг дӕн адӕмӕй иууылдӕр, чи нӕ рафыста, уыдон цӕуынц абон дӕр, абон дӕр нӕм ӕрбацыди чидӕртӕ, мӕ ӕрбацӕуй, газет фыссынц киоскты, алыран дӕр мӕнӕ газеттӕ уӕйгӕнӕн киоскты, постхӕсджытӕ, уӕртӕ залы бады чызг, кӕрдӕм дӕр цӕуынц. Саулохты Зоя ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын ныронг дӕр уӕрӕсейаг мыхуырӕдтимӕ нӕма бадзырд нӕй, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн цӕгатирыстойнаг цӕрджытӕн фадат нӕй Хуссар Ирыстойнаг периодикон мыхуырад рафыссынӕн. Фӕнды мӕ уый зӕгъын, ӕмӕ куы нӕ куыстой адӕм къарантины диет, постхӕсджытӕ иууылдӕр цыдысты, иу бон дӕр, иу постхӕссӕг дӕр афтӕ нӕ уыди мӕ йӕ газеттӕ нӕ ахаста адӕммӕ. Ерын куыстдӕттӕг нӕ куыстой, мӕ сӕ уыдонӕн дӕр тымбыл кодтой, стӕй сын сӕ фӕхастой, фӕлӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕ кӕд исчи афоныл нӕ райсы, табуафси ис газетыл, кӕдӕм фӕдзурой телефонтӕй, Ордӕм дӕр ӕрбадзурой, махмӕ дӕр фӕдзурынц. Афтӕ постхӕсджытӕ кӕм бадынц, уырдӕм дӕр ӕмӕ сын фӕхӕццӕ кӕндзысты сӕ газеттӕ рӕстӕгыл. Югосетпечати директор зӕгъы, зӕгъгӕ, алы ӕмбӕстаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй бӕрндзинад хӕсса паддзахадон рауагъдӕтты куысты фӕдыл ӕмӕ балӕууа бынӕттон периодикон мыхуыры фарсмӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.